yo le tu tonu ya tsoi o telo tato me faiti ngai le nganga pa yo le tu tato te fati ngai le nganga pa yo le tu la Lord fa salamu mena Lord fa salamu le uye stanga te ato to te temi fa le tonu ila na sa valinga ilu mo le tu ale au ngani le fa salamu ye fa ye se nganga tu mau tonu ya tau au fo ye te ve sino lo nganga pa ye na ye te mana ye fa ye tato talonga fa pena Fe mai fatu o sere tu pena la ngale na wa o nei ya fief. Fe mai faku o sere kua. Fe mai talo le tu fa mangalo I tatou. Ai au la ni tu la fo ina e lo na nganga pa I tatou. Amen. So la bo fa longo ne fief. Ya ta pena fa leo tatou lotu. Ne tatou la sia tau sang fo mo loto o mo na fa maina le loto o le nganga o le tu mau tongu ya te tatou. Ya, tu avele o sau pace vi ele tua. Ya, awane tato ngalo le nganga pa yo le tua, tato fata waina le nganga pa yo le tua tono tato sauninga. Leo nga foi no tato o mai tato te pisa mo. Haleluya ma amene. Tato wola I ai misi a to le nganga pa yo le tua. Amen. Tato fata wala nganga pa yo le tua tu tongo tato sauninga te me ave tato tapo inga le tua ye mo ini o fonga mai mafau fa pena tapo ile nganga pe ona sa ili mai le tua lo sa ili mai le tua stangata se kale sie se fa potonga e tapo ye to ya te ile nganga mal fa maoni spirit and in truth so tato kale sie le ne fiaf o fetau ile le fe au mai tato ina ye tapina ina I tato Tato te o fa tasi male nganga o le tua ma tato la sia tau sanga fo. Ia le no fo mau I pele o le nganga o le tua toni o tato loto. Amen. Ia ame tato te le tutu la I le nei fiafi. Ala o saunia sa tato te talo. Te fia te talo mo oe le nei fiafi. Au e tu I nā ye fa taua le nganga o le tua. Au ne tato la sia tau sanga fo. Ai lo ye le nganga pa I o le tua mai tato fo I o lo tai I Vaenga tai tasi malala tato kalesia o le anga lulu tau sanga fo awone ngalo le anga pa I o le tua I to tongo to tapen penanga paya to fono talo fa ta o le anga pa I o le tua la tato talo le tua lo mato tama pa tai tele ono la upu le nei fiafi lo lui tawina ma fa mana tuina ya te mato e leo le fita leo le malosi Olo wanganga pa ia te tauna no fo mau te tongo o mato loto. Ia mato nau na ia tapina ina o mato loto le tua wha mamaina, wha mawala loina. Wha manoina te nofo tu mau o Yesu Kiriso te whio ai. Ina ia te ina vaenga umalo mato o langa. Ina ia oala wana Yesu vaenga o mato o langa mato te vai ai. Ai ia whai peo Yesu Kiriso ma tai. E te ina o mato nei o langa. Taita ina o mato poloka lame whaia. Taita ina vaenga tai taselo mato ngādu lue ai. Taita ina oia nganga pa ia me uma. Ia mato whatawa ina foi, lau iai whatasi mai mato. Nganga pa iai, a fio mai oe. Taita ina I mato lau whanau le nei fiafi. Ia mato la asia le tau sanga fau, whatasi ma oia nganga pa ia. Whawhetai o nei te le tu la fo ina lava I mato. I le nei tau sanga o matou sa valia le atua. Tele fi tā ma whaingata sa matou whiangai ai. A oe lava nganga pa ia sa e musu. Sa e whautua ina I matou, sa e taita ina I matou. Le nei ua matou au lia mai ina I toe aso le atua. O le nei tau sanga e maise. O le whaata ua ina le atua le matou whamana tuina o le aso na e so I fua mai e le nei la langi Yesu Keriso. O oe la matou whaola whaftai tele le atua lau upu le nei fiafi. Whamanuia oe le atua lau whanau lo laloi whalau malu le nei fiafi. Whamanuia oe le atua ina ia matou wō ma paanga o a inga. Oe o lo mata mai le nei fiafi le tapua inga lau whanau. Whamanuia oe le atua nisha lau e kālesia matou te leo whaatasi le nei fiafi. Whaftai le atua lau whamalolonga ia te la taulo matou te mai. Foi matu mau ya te oe lau lava vi inga lo matou atua. Whamanuia oe le atua I lau au auna. Lea sa la va mai lau upu mo I matou le nei fiafi. Iai pe lau whaunga mana I lunga ya te ia.
tai ina pe o nga pa ia lo no langa le tua fai pe o ia ma fa tai inga le lei ya te o elo mato te o upo tau tala i o ia le tua ia fai ma fa malo si au i so se tasi lo mai a vea pe o ia se tai le lei tono lo inga le tua lo mato te mai pa manu ia le tua le timu lo langi ina ma pese ina o vi inga tu ma pe ia to lo lava vi inga nei masa uma se lava le fa vau lava and everybody said amen fa tai la ta la mai lalo ia pa manu ia tele le Jafi, ia o te tonu lau nei a manoa,